kaniya. Nagbalin ka na pase kaniya, uray awan kan kasma marikrik na di barat arakop mo kaniya. Narigat di manglipang iti damo nga ayat nangipaay kaniya iti umuna ragsa. Lagip mo jak malipat nangipaay tiraksa kaunda ni ayat intalimeng tuirik na wensika tidamo ngayat inganat mauyos to'y biyak. Nagbalin ka na pase kaniya, uray awan kan kasman marikrik na di barat arakop mo kaniya. Narigat di manglipang iti damo nga ayat nangipaay kaniya iti umuna ragsa. Narigat di manglipang iti damo nga ayat nangipaay kaniya iti umuna ragsa.